Our brother is gone. He's not going to come back. Our beloved NEC member with his delightful laugh and his ability to bring to the NEC great value is gone forever. We should not lose anyone else. We should try not to. Elinye igosa eliphezulu laseburhulumenteni linduluka ngenxa ye-coronavirus. Kwiveki edlulileyo umphathiswa uJackson Mthembu ubhengeze okokuba ufunyene nayo i-COVID-19 emva kokubonakalisa iimpawu. Lo kaMthembu ebesoloko engukhala encedisana norhulumente ukuzama ukuphephethekisa ulwazi ngalo bhubhane. I-ANC neliqela lakhe lezopolitiko ithi likhulu noku igebe elishiyekileyo ngokubhubha kukaMthembu. Comrade Jackson, I would say he died with his boots on, working for the people of this country. Kubhengezwa ke ukundululeka kwakhe, ANC ithi ayikakholelwa kokuba akasekho lo kaMthembu. Kaloku wasoloko elilungu lalombutho esemncinci kwiminyaka yo-1980. I, Jackson Mthembu, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. Ukhe wangena ke nasepalamente njengesabhokwe esiyintloko se-ANC ngaphambi koba aphinda abuyele eburhulumente njengomphathiswa kwi-ofisi kamongameli ngo-2019. Abo basebenze naye banyembezana ngokukodwa ngokunduluka kwakhe. Jackson understood that the ANC cannot exist in a vacuum. Jackson had an understanding that the fourth estate had a role to play in our democracy. Ukanti kwelinye icala umongameli Cyril Ramaphosa ukhuphe ingxelo wavakalisa kuye ubindeka kwakhe ngokubhubha kwaMthembu. Ukanti ke nathi sithi umphefumulo wakhe mawuphumle ngoxolo. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng.